Y aquí iniciamos nuestra increíble aventura dentro del bosque de la primavera. Mi equipo Valquirias y yo, su servidor, nos pusimos como reto llegar a Torre 3. Y sin duda pasamos una increíble aventura. Reto llegar a Era Torre parte, 3. era parte. Está bien deslavado.
Y aquí, después de pasar el obstáculo, seguiremos con nuestra aventura. Vamos a darle, hermanos, que nos patine la bota. Correo, pero pues sin esto, no, los tenis. la verdad, las rutas no serían lo mismo. Dice Facundo, vamos agarrando el rating. Dice Mora, vamos a monetizar. Mora, papi.
está.